sekali. Oke, selamat malam ma di hita saluhutna, horas di rantau, horas mejuah-juah, jala malas uhur ma di hita saluhutna. Pajumpang muse hita ti di tanggal 19, 17. Jadi bagasan borngin on di au mandongani John Lennon Sianipar bersama Endang Marlina boru Siregar. Tong dope hita di bagasan hadameon, di bagasan las ni roha, nang di bagasan hahipason. Betul sekali. Jadi harapan nami pe memang tu angka pemirsanta manang di dia pe nasida maringan. Ini do, songon na ro bereng. Pakai saotik itu. I do? Ah, iya. Ah, baru tepas tuh. I do. Sai hipas-hipas ma saluhutna. Iya. Sai tamba hapasu-pasu. Tamba pasu-pasu, tamba rejeki te. I do, pastina. Selamat menikmati, selamat menyiksa. Menyaksikan. Selamat menyaksikan. Iya. Menyiksa. Alani ho. I do, jadi selamat bersantai ria ma te ito. I do. Di penghujung ni bulan nama te. I do. Minggu, i do, minggu depan antong habis nama te. Betul sekali. Jadi bagasan borngin tutu nangkin ndang boi hami dok pertanyaan deba alana ba ma alana deba dong do ula-ula kan. Jadi kadang na ada tutua nami di na pertanyaan di bagasan borngin on. Ba selamat pertanyaan ma te di minggu depan, mudah-mudahan kami boi muse dohot. Unang lupa buat kami tangiangmuna. Iya, unang masih tamanya kita di bagasan gabe. Nang pe so adong durung-durung nami. Bercanda kamu. Oke, ma da amang nangkaninang ate, di angka tulang dohot namboru, di lae dohot nang di sude angka partuturan dope na so boi tarpajojor di bagasan borngin on sada-sada. Di angka dongan yang di bagasan borngin on, disediaon do nomor telepon di 0761 6463 4. Molo naeng adong markirim salam, kirim duit, segala kirim SMS pe boi do di bagasan borngin on ate. Paling molo kirim SMS holan manjaha boi hami. I do, molo dijalo nomor rekening, holan menerima do hami boi ate. Iya, betul. Nga adong terkirim. Nga adong terkirim. Ah, Inter huma i. Andong molo diboto ito gabe Inter Milan. Wih, Inter Milan ate. Nang Interpol. Asal nang interview. Interview memang lamar kerja. I do makana. Jadi tetap dibuka te di angka na menonton tutu, mengucapkan selamat ulang tahun. Betul. Mengucapkan selamat hari pernikahan. Iya. Angka na naeng marsamsam tu angka samargana, sakarejona, iya. Tetap do boi ate ito. Betul sekali. Tetap setia do hami mandongani angka nang damang nang dainang ate ito. Iya. Mulai jam 9 lewat otik. Sahat tu jam 10 lewat otik. Otik, otik. Weh, jadi nangkin kan agak lupa bah. Ah, apa itu? Atur sada hau merayakan ulang tahun Pak Situmorang ate. Jelas selamat ulang tahun ma tutu khusus tu lae kita Bapak Sipaima ate. Jadi panjang ma umur lae, makin sukses, mudah-mudahan semakin cepat mendapat apa yang diharapkan. Amin. Emma tutu. Jadi bagasan borngin on tutu ndang boi ro halak lae ate. Alana tugas ate, alana karejo, alana mula-ulaon, mangoli hepeng tu masa depan yang akan cerah. Amin. Horas ma lae. Iya. Di Bagabatu. Oh, di Bagabatu ate. Agak apa, huta nami do pang i. Bah, si do au marmeami na jolo. Jadi, iya. Selamat-selamat ma ate. Ya, selamat-selamat. Tu jabunta pe annon selamat manang na mulak. Iya. Jam piga annon ate dang. Manang na piga, na penting sahat ma ate di bagasan borngin ate. Yang penting harapan di ulang tahun ini memang panjang umur pastinya. Nanti kita ulang tahun, na tarseda ate. Na tanggal 16, bulan 10. Hari Rabu. Rabu atau hari Rabu nuaeng hita, he? Hari Selasa molo salah. Senin do? Oh, Selasa. Oh, Selasa, iya. Senin do. Hari Senin do, te? 15 hari Minggu tong. Oh, iya, te. Oh, iya, hari Senin, betul sekali. Jadi tangkap muse telepon on. Oke. Alana hurasa nangkin na martelepon, nga sai tung masih godang hikora na martelepon. Alai hurasa mana sukses na terima jo bagasan borngin. Halo, selamat malam, Horas Rantau. Halo, selamat malam. Horas, lae. Marga hita, lae? Horas, horas. Horas. Horas, lae. Horas. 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 Halo, selamat malam. Horas di rantau, mejuah-juah. Horas di rantau. Horas, ito, selamat malam. Boleh do mangido lagu? Mangido lagu, salam-salam jo, lae. Oh, salam-salam jo. Iya, lu masih salam-salam berarti. Teman-teman dari Pekanbaru on. Oke. Iya. Ya. Lagu aha tu lagu, lae? Lae. Jolo. Santai ma so, lae. I do, jolo tinit, tinit, tinit. Tinit ma sanggar baen huru-huruan, jolo sinungkun ma marga asa binoto partuturan. Marga aha hita, lae? Marga Munte do, lae. Marga aha, lae, Gurning? Munte. Munte. Oh, Munte. Horas ma. Di dia tinggal ta, ito? Di Sigunggung. Oh, di Sigunggung. Oh. Tu saluhut warga Sigunggung. Oh, iya, iya, iya. Berarti tadi itu, Neng? Tadi dong, lae. Ya, rame jumpang kan, lae? Hah? Di Sigunggung do lae tinggal? Olo lae. Oh, mauliate godang ma tutu lae, kuba ala boi masuk do telepon ni lae bagasan borngin on. I do, mungkin godang do na mancoba lae. Betul. Ala tabrakan gabe sibuk. Iya, tabrakan berarti kejadian dong, insiden. Oke, ma lae, naeng lagu na piliton ni lae. Olo, piliton lagu jo lae. Oke, langsung. Langsung kita tampilkan daftar lagu untuk ito kita marga Munte. Di Sigunggung. Nah, dia bilang, nomor 1 Cincin Tunangan, nomor 2 Kenek Makmur, nomor 3 Kota Sibolga, nomor 4 Mauliate ma da Inang, nomor 5 Ulang be Solsoli. Nah, dia piliton lae. Kenek Makmur on ma jo ba. Hah? Kenek ni Makmur on. Kenek ni Makmur. Au do i lae. Hah? Au do i ningku Kenek ni Makmur, hian do lae, sonari pe tong dope. Olo, lae do na marende on. Boha laengku? Lae do na marende on. Molo marende ndang au lae, video klipna do au annon lae. Oh, i do, urik do, i do, lae na marende do. Au do na mani ongkos bereng nai on disi on pas kernek nai, au mani ongkos annon mangkat barang. I do ate. I do laengku. Ba hira-hira lae, baru hira sosok do au kernek lae. Ndang cocok lae. Aga, mana laengku situju do lae, seli pe. Sogot muse. Ndang cocok. Jadi nama lae. Ah, toe ma lae, molo soal situju do lae, berarti supir nama bulus. Oke, ma laengku. Oke, ma laengku. Oke, oke, oke. Oke, lae. Unang sanga bosan lae na bege soarangkon on na so piga ari on, agak marporo memang oti. Oh, i do ate. I do ito. Ala sering ma lang asum do bagasan minggu on be. Ala huta nai ngali. Ngali. Behera na di Kutub Utara pargali ni tu. Oh, i do. Angka asom, jeruk nipis, jeruk tebal, na penting, na segala jeruk lah. Masuk. Masuk. Bapak kira jeruk. Ute album. Ute album. Molo huta nai tu ute album itu, molo di Singapura i ute fanger. Ute fanger. Ute fanger. Ute fanger itu tong ceparidian do i. Ceparidian. Oh, ceparidian do i hape i pani. Ceparidian. Oh, ceparidian. Partapianan. Di hutamuna partapianan didokkon molo maridi. Jauh, paridian didokkon. Oh, di pari, molo huta nami dokkon mandi. Mandi. Iya, mandi. Berarti nga di dia. Mandi uap, mandi ukup, di sigeaon. Yang itu itu mandi sigeaon, yang itu itu i kan. Pas main-main di tonga-tonga ni kota Tarutung i. Wah. Berarti itu sering do jauh si sekolah kan? Ba, pas di pinggir ni sigeaon i, ada kapar tiga-tiga bakso di situ. Wah, betul. Lo kira bakso itu posal. Atar tu ginjang i mana tangsi, betul. Oh, tangsi, ya. Tangsi doang. Oh, sangsi. Ah, tangsi do. Oke, ma. Asal nga hita di son na gaor ate. Ndang pola gaor nian. Untuk so morot kamera i kan, holan hita morot-morot. Molo sipak do merek kamera on, on na mitang laku ben no. I do ate. I do, unang pe lo meso terus. Unang merek ate. Oke, ma, langsung kita putarkan lagu ini dia nomor 2. Kernek Motor. Oke, sebuah tembang manis tadi dari Kernek ni Makmur. Aneh, jadi, kudo supir, oh, sungan tidak. Iku, hape kernek do. Teringot do ba na jolo ba, kernek na jolo ba. Ngeri do kernek on ito. Kernek ni busa do ba kan. Pas ma tong dang, pas tong dang siwa tong tingki kan. Ala disuguru ni supir i mereng au kan. Olo. Sai ma tong di nako buti kan. Oi ha. Tur jo, iso jo tokki jo, ganjal jo belakang ninna kan. Huganjal tong belakang. Boleh sundus dula supir i tinggal di belakang lagi kuang. Jadi mana ba molo kisah-kisah ni do kadang kernek do ba itu kan. Nah, jadi angka kernek tur tong do godang songon i to. Pengalaman-pengalaman di mobil on ma jo. Coba aku nama jo ba. Ai ndang gabe kernek. Aro. Gabe pembendaharaan. Wih. Mana ada bendahara di mobil? Ndang adong bendahara. Molo bendahara sarupa do kernek i to. Oh, i do. Kernek i bendahara. Ima na do tong pungli manjalo-jalo. Mana lah itu? Alai molo bendahara na ndang pasahatku. Jadi? Supir i. Masuk kantong do i. Berarti KKN namanya. Oh, iya, KKN. Se-Jakarta nama turun penyidik ni. Ndang masuk kita tu sia. Orang masuk. Ndang masuk kita tu si. Oh, iyalah. I do da ba. Jadi tu angka pemirsa ta saluhutna manang di dia pe nasida maringanan ate, amang inang. Na naeng marsalam-salam, mamilih lagu, mangarequest lagu, jala na naeng Mendaftarkan. Mendaftarkan jadi kernet. Bukan. Bintang tamu tu hari Kamis na naeng ro. Kamis na naeng ro, ate. Tu angka tortor, ate. Iya, angka tortor. Boi dihubungi 076164634. Langsung adong. Huangkat ma jolo itu. Oke, selamat malam, Horas di Rantau. Horas, Kakak Hasian, horas. Oka. Halo. Halo. Iya, halo. Antar dipageleng jo saotik, Kak, volumena i. Volume ni TV-ta i. Olo. Cikuk, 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 cikuk. Oke, mantap. Boru aha hamu, Ito? Boru Juta. Boru Simanjuntak. Olo, na tinggal di Palas Pastoran i. Na tinggal di Palas Pastoran. Rani Simanjuntak. Olo. Wah, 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 wah. Intor dapot roham do ate ito. Molo angka par ibu kota on. Ai, ala bapa memang ito, ai ba naung lahir i, ai ura iba. Hah? Kasih tahu. Oh, maklum. Oh, ala ni tetangga tong, ndang ala ni partubu i. Ai do. Na tapi hami ndang hea jumpang na tapi tetangga, anggo songon sai sirka hami jumpang tong di TV on. Oke lah, bikinlah salam-salam untuk ayah, mama, father, opung. Salam-salam buat adek yang lagi di Padang, buat di Padang. Oke. Di Batam. Oke. Iya. Buat angka namboru na di Palas on sudena. Iya. Tahan ma tutu. Sama jadi bapak. Bapak, oh bapak. Molo tu mama? Nikah. Oh, gitu. Iya, sudah almarhum. Sudah almarhum ya. Iya. Tetaplah salam ya untuk mama tercinta di sorga. Iya. Tambahlah salam-salamnya untuk gitu, gitu, gitu. Untuk teman-teman, rekan-rekan ya, saparmeaman. Iya. Saparmeaman. Sudah nama. Oke, sudah ya, bulus. Berarti angka na didokkon i angka na SPCDK do i. Ah, mau. Spesial di rohana, di rohangku. Romantis ya. Romantis i do. Oke, ma pariban. Na ditubuhon ni boru ate na tulangki na jolo? Boru Sinaga. Oh, boru Sinaga. Iya, betul, dalam roham ate. Jadi enggo tulang i tetap do marga Simanjuntak ate. Ditanda pariban do Pak Rani. Hutanda. Bae ma bapak. Be, be sering hami tuak do tulang i. Olo. Ai sering hami marminggu tulang i sa malaso. Olo di Pak Rahel. Pak Ayu, Pak Ayu. Pak Ayu, Pak Ayu. Ya, Pak Ayu, Ayu Sorae. Tabo hamu pang na sahuta i mangkatai, marnonai ate. Asa hudokkon jo sahuta nami martelepon bah. Oh, tokon i tolong da. Oke lah, adong salam-salam pariban hasian. Pariban ma spesial. Oke, pariban spesial. Iya. Molo pariban on memang saikot spesial do on. Spesial do tu pariban on memang. Oke lah. Pas do i. Langsung pilih lagu ma pariban ate. Oke, oke. Oke, langsung kita tampilkan daftar lagu untuk nomor 1, kakak kita Rani, boru Simanjuntak. Cincin Tunangan, nomor 3, Kota Sipolka, nomor 4, Mauliate ma Inang, nomor 4, Mauliate ma Inang di Tangiangmi. Aduh. Mauliate ma tutu di tangiang ni dainang. Ai na mangallang aha do muse tu na aha do ari, songon na ceria do bereng hamu. Hah? Amang, tabo na i jo. Garung tabo muse, garung ceria do muse nuaeng on. Ibaen teh manis manang na kopi kan, amang lagi manonton. Amang, pake na i. Di mana muse purik dongan na tabo. Sai salah jurusan do i. Ya, gadong dongan ni purik. Bah, molo huta ito. Purik. Arkitek. Gadong. Gadong. Aroi, goarna gotuk. Gotuk. I do ate. Saudara dua dulu tuh, coy. Berarti molo gadong di hariar, biarpun malala bisa jadi gotuk. Jadi getuk lah tong tuh. Molo bahasa Jawanya getuk. Getuk. Ya, getuk, getuk. Oh. Boasa hita boi marpariban? Dia rona. Mamaku yang dipacari bapakku dulu, bapakku dulu pacaran sama mamaku kan. Iya. Nah, Iya, terjadilah antara bapak dan mama di gereja. Jadi besoknya itu dijadikanlah aku di situ, itulah ceritanya. Iya, karena pacarannya dulu bapakku sama makku. Jadi setelah orang itu suami istri, terjadilah aku. Mamakku lah boru Juta. Itu, ito. Pariban. Nomor piga, Pariban? Nomor piga tutu? Siapa? Molo omakku nomor 15. Oh, molo 16. Ah. Molo nomor 15 di ginjang ni nomor 14 ma i. Di ginjang ni 14 tonga dope. Jadi adong dope hira-hira salam, Pariban. Ah, Pariban? Adong dope salam-salamna? Ah, adong ma. Ndang adong. Ndang adong, beate. Oke, mauliate godang ma. Mauliate ma da, markakak nama tahe au? Ndang pola, mareda ma tu. Mareda nama? Alana ndang marhamulion dope on. Oh, i do. Mauliate ma tutu, Eda. Ai do. Antong maranggi ma ate tabo. Ah, maranggi ma. Maradi ma tahe asa tabo, asa asa lambok gadong i. Asa lambok gadong i, tongkol buku annon. Oke ma, Pariban. Oke ma. Anggi. Mauliate, Anggi Hasian da. Selamat malam buat. Oh, salam. Horas, horas, horas. Sian ito terakhir Rani Simanjuntak. I do, Rani Simbolon susah do martelepon tuson. Alana ba, idokkon on ma tuson martelepon tong, ndang ke hutandai na muse nokkan. Ndang boi songon i antong. Lak di dia pe, apalagi molo acara Batak, ingkon tetap do didukung. Ndang, disi marsenda dope si Rani. Oh, i do. Rani Simbolon. Alai nga hami Sumpang. Oh. Mulak salo tingki di Ambon ma ito. Oh, i do ate ito. Tingki mambuat video klip ni Seribu Batang ma na jolo i. Seribu Batang telepon i. Alai, anggingku si Rani Simanjuntak on. Molo diingot ito na hari Kamis na salpu martelepon do tong on. Weh. Ai on do te. Oh. Weh. Ai warap ito. Dek, pecak masuk, tetanggamuna. Ada kelupaan ya, unsur kelupaan. Ada kelupaan. Biasa do i angka faktor-faktor ni lampu merah te. Oke, alana request yang paling dalam dari hati yang dalam, dari sejujur-jujurnya. Katakan sejujur-jujurnya. Jangan ada sangge-sangge di antara kita. Mudah-mudahan ada daliman biar lebih pedas. Betul, andalkan iman. Iya, betul sekali. Itulah aku dan dia. Jadi kita tampilkan ini dia nomor 4. Nomor 4. Mauliate ma da Inang di tangiangmi. Taputar, tabereng ma. Oke, ima nangkiningan lagu sian Pariban dari Palas. I do. Mauliate ma da Inang di tangiangmi. Mauliate ma tutu. Ida, di marsi. Tu saluhut ate ito. Iya, betul. Angka dainang na adong di portibi on. Di saluhut angka pengorbananna, holong ni rohana, tangiangna, angka pasu-pasuna tu gelleng. Mauliate ma tutu. Nang songon i dohot tu angka damang ate ito. Betul. I do, anggo so adong damang parsinduan so adong iba da bah. Iya, songon na tadok pasti nangkin. Oh, angka na di balik layar ndang sai paboaonmu. Ndang, antong na mangkatai tu boru akhir tu. Oh, i do. I do. Ah, i do. Tu boru Siregar i kan? Oh. Oh, Siregar sih. Itu boru apa do? Oh. Ai bahasa marpariban. Oh, iya, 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 iya. Tu adikku ate, anggikku. Oke. Si Rani. Selamat malam, Marsiranto. Halo? Halo? Horas, ya. Horas. Intan boru Tanjung. Pak Intan boru marga Tanjung? Iya. Di dia hita tinggal, laeku Tanjung? Tanjung, Sumatera Barat. Oh, Tanjung Sumbar. Sumatera Barat. Iya. Iya, marga yang Minang. Kan ada dua. Oh. Adong tong Tanjung Batak, adong Tanjung Minang. Iya, Tanjung Sumatera Barat ya. Bagaimana kabar abangku? Baik. Baik ya. Di mana tinggalnya, Bang? Di Rumbai. Di Rumbai. Oh iya, berarti kita masih satu kecamatan. Iya. Kita masih sama satu kota, Kota Pekanbaru. Soalnya kita juga tinggal di Rumbai, tapi bagiannya di Palas. Tidak. Oke lah. Jadi salam-salamnya, Bang? Iya, salam-salam. Buat Nusinta Situmorang. Iya, betul. Iya. Buat Cici Hotmuni Simatupang. Iya. Banyak juga nih. Rosa Simatupang. Lagunya mana, Bang? Langsung aja lagu. Ini dia lagunya, sudah nampak dia. Nomor yang nampak-nampak itulah yang belum diputar, Bang. Oh, Cincin nomor Tunangan. 1 lah. Nomor 1. Iya. Cincin Tunangan. Nggak ada lagi salam-salamnya, Bang? Cincin Tunangan gimana? Oh, aku aja masih jomblo. Oh ya. Jadi kita doakan, Bang, biar cepat yang akan memakai cincin tunangan ini datang. Iya kan? Iya. Hah. Mudah-mudahan. Kalau bisa jangan cuma cincin tunangan, sampai ke cincin pernikahan. Wih, sadis. Kok sadis? Romantis. Oh, romantis. Ih, itu masih terbalik. Harus ada sambung menyambung. Jadi itu lagi, Bang, pertemuan kita di malam ini. Halo? Oh. Abang Tanjung. Halo? Ternyata kemungkinan sinyal terganggu. I do. Ai tong do sinyal on pe naeng masuk do tu Horas di Rantau. Alai lagi manggugai ma tu kapar telepon. Oh. Tapi tidak apa-apalah. Iya, tidak apa-apa. Na penting nga dilean tingkina ate ito, nga dilean tingkina manalepon khusus tu parcincin tunangan. I do da, Bang. Iya. Jadi tu ise ma tutu naeng cincin tunangan on. Molo hami na rehe lagu Unang sai solsoli hasian. I do ate. Tintinmi na hubolongkon. Aje alana dung dapot do cincin i. Gabe dibaen ma nuaeng tu daftar lagu on. Daftar ma, daftar lagu on tu, i ma di request. Laeta si Tanjung. I do, na di Rumbai ate. Iya, Sumatera Barat. Ala tinggal na di Rumbai ate. Tinggal di Rumbai. Jadi ala di pas ma i di kilometer 249 ma i di kedalaman ni Aek Toba, dapot na rejo jolo i. Au do dapot ito. Au do tingki marlange tu bagas, 20 kilometer ma tu bagas i hulange sampe buti sampe. Ale pe ate jo. Perasa so iboto ma marlange, bae ma kumarlange. Anggo sigagat do rasa ito, nga piga hali hulange, on na bagak do torus. Unang salah ho ito, ai sigagat dang hubereng jolma marlange isi. Boasa dang marlange ito? Angka dakdanak do. Molo tingki dakdanak isi marlange pas 17-an do ito. Ai do. Jadi molo hami angka na tua-tua na jolo isi tingki 16-an ma ito. 16 ke bawah. Sebelum 17 ate. Sebelum 17-an ito. Kan molo 17-an do isi kan ito martumbuk do isi, ari-ari perlombaan. Baru ma nangkup ikan mas. Ia do tong na jolo isi. Rasana ho do baru maridi disi, ndang ikan mas isi. Ndang tong isi tanggal 15 di. Molo tanggal 17 tong baru ma tong isi. Nanti martinju, baru ma nangkup ikan mas. Gurki ma tingki baru marlomba lari. Oh, i do ate. Malias bahasa Inggrisna ari running do ate. Oh, i do ate. Jogging. Oh. Anggo memang hona hingar do. Setiap ari Selasa borngin hona hingar do, Bang. Selasa borngin sih. Selasa borngin, bereng ma ni hari Kamis borngin. Memang asing do tokkimuna itu, Bang. Asing tokkimuna, tikkimuna. Biasa ma ito. Molo tu Palas nuaeng dohot tu Sutomo kan nga berbanding terbalik on. Maksudmu tinggal Sutomo hami? Hami do tong. Oh, hamu tinggal Sutomo, pindah hamu? Nga pindah hami. Saotik. Jadi tong, molo sian studio tong nga mangaliati. Oh, mangaliati. Jadi molo hari Senin iba son tu Sutomo hari Selasa. Alai tu Palas nga hari Kamis. Molo mardalan pat. Memang itu, Bang. Hera parari bereng. Berarti dua hari. Parari Kamis. Ndang, so boto. Hari Selasa do. Ina hari Selasa. Ina ba tu angka saluhut ina parari Kamis ate. Na lagi pasti Molo inang ari Kamis, pasti do ari Kamis. Iya. Marlatihan koor ate, semangat. Iya. Jadi angka dongan angka na latihan do, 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 re, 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 re. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ya. So sikola pe mangan do. Au ma ito. Ndang pola sikola. Au pe songon i do. I do? I do, alai au, alai sejujurna ito, au tamatan STODU do ito. Oh, i do ate. Au pe sarupa do hita. SR, Sikola Rakyat na jolo, tingki taon 80-an ma ito i. Alana au lahir taon 90 do. Jadi? SR, baru SMP, SMA. Sekolah Menengah Pertama. Baru SMA ma Sekolah Menengah Atas. Molo SMU ndang adong antong na jolo pe tong. I do, jadi harapanta ma tutu tu angka saluhut angka parsikola ate. Iya. Di parhaseang na sikola i. Parhaseang ma sikola i, i do. I do da ba. Jala unang marmeam-meam. Unang marmeam-meam. Kecuali molo olahraga. I do. Olahraga pe tong do. Kan olahraga ro ito marmeam-meam ito. Penjas molo hita di penjas inna inna. I do, penjaskes kan. I do, penjas. Unang marmeam-meam di parhaseang angka tingki. Iya. Diingot angka loja ni natuatuanta i ate ito. Unang lupa manang gadong, molo adong. Tabo dope molo gadong da. Molo husungkun itongku. Jadi, molo so ro dope kiriman ni halak oma sian huta, aha ma ibaen ho, ikanmu ningku. I do, imana. Bo hutuhor ka singkong i, husambal, ima do angka dongan kossu, dongan ni dahakku inna. Ih, naeng manete ilukku mambege, on ma na marsikola i. Toho do didokkon, toho do didokkon ni angka na malo i. Sekolah itu pahit. Iya, pahit itu adalah pigu. Tapi buahnya manis. Ui, berarti mangga dong. Manis mangga. Dan pohon yang selalu berbuah manis itu akan sering dilempari batu. Sering dilempari batu. Asing, tu dia do da cerita. Berarti molo batu i gabe di sana ma ito i. Di batu gantung, batu gantung do. Menangis hitam. Na dua. Bos, jangan putar, putar, putar lagi. Oke, langsung kita putarkan ini nomor satu. Ini dia, Cincin Tunangan. Tapi gundari mela kelaku ibahan kena. Aku nuansa, aku mupuksa, sideban kepe siperanisa, bagem kalakun di biring ibahan kena. Sekelukut unduk kusayangi, buali aku. Sekelukut unduk kusayangi, buali aku. Suine, suine, suine. Ibaen ho ma parfumna ate ito. I do da ba, jadi sahat ma nangkaning lagu tu ito nami Tanjung na di Rumbai ate. Betul sekali. Alai satongkin nai ito hubereng sotik jam ni, sotik, hubereng sotik da. Mendekati da ba di penghujung ni acaranta. Alai angka teman setia ni Facebook Horas di Rantau. Iya, adong komentar. Adong mandok salam-salam da ba. Iya. Eria Sinaga dohot kakakku Ponida Simanjuntak. I do on si Eria Sinaga pahompuku do on. Bah. Na comelan. I do makana. Dohot angka tim mangopi ma ate. Iya, betul, sukses ya. I do na di jonokon ni SKA on. Jalan aha goarna? Soekarno Hatta tahe? Soekarno Hatta. Arengkar tahe? Daong. Na naeng tu luat Temarton, na samping nai. Oh, iya, iya. I do sahat ma ate ka, eda. Tu edaku Eva Luciana Sirait. Horas jo eda, ninna imana, salam-salam jo eda, ninna imana. Tu saluhut angka keluarga na adong di Pekanbaru on, sahat ma edaku da. Tu ompuku hasian na di Minas, Hotto Dongoran. Horas ompung dan keluarga, sehat-sehat ate ompung. Kami bangga tayangan Horas di Rantau, ninna imana. Iya, tetap diikuti ompung, tetap diikuti acara kita Horas di Rantau ate. Betul sekali. I do. Tu boruku na di, ah, do Rokan do tahe ito? Rokan Hulu. Adong dongan sama godang ni umakku Sani Roida. Wih. I do, horas ma da boda. Sahat ma ate. I do, jala salam pribadiku memang tu oma dohot bapakku ma, sai sehat-sehat, panjang umur, boi hita pajumpang di angka ari na denggan. Tiap ari do tangiang ate ito. I do, tu ibotongku si Dona na lagi sikola di Medan. Iya. Semangat ito. Ingkon gabe jolma na hasea. Amin. I do, ingkon unang diihuthon angka dongan na naeng marsonang-sonang jo ate. I do, alana marsikola i hansit do buahnya yang manis. Molo hasea ho haduan, sada do mata ni ari, disondangi do sude portibi on. Songon i ito kan, sada do bau kan? Enak tuh itu. I do da ba, tu si adopangku na tetap karejo ate. Olo ma tutu. Semangat, semangat, semangat. Jadi ima tutu, mauliate godang ma tutu di angka na martelepon di bagas borngin on, tung mansai godang dope di angka dongan na marsihaholongan ate. Iya. Jadi bagas borngin molo tung pe ndang adong dope boi martelepon di bagas borngin, minggu depan muse tacoba. Jala godang dope angka ari na uli, ndang sude boi dope tabolusi di bagas borngin on. Iya. Jala tabolusi muse di ari na naeng ro. Jadi di bagas borngin on damang nangkaningan. Adong sada da babereku. Iya. Di Asrama Pancasila ya, Jalan Doktor Sutomo. Doktor Sutomo, Kirana, i do. Kirana he, Kirana he. I do, oh, berekku na umbagat do di asrama on. Nomor piga? Nomor sada. Oh, nomor sada, oke. I do, Kirana. Di sini nantulang, bentar lagi pulang ya, bere. Oke, nantulang. Jadi, sama maminya. Iya. Wah, ujon leno sian ipar dohot Endang Marlina Boris Siregar. Mewakili kerabat bertugas, saya mengucapkan terima kasih. Kita jumpa lagi di minggu depan dan di waktu yang sama. Songon hata ni umpasa dohonon nami. Songgop ma inna amporik, songgop tu seng. Mulak ma jo hami saonnari, ro pe hami muse. Kita saksikan ini dia lagu terakhir, Rap Mamereng ma hita. Horas, horas, horas.